Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне хулари нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ӗҫсене вӗҫлемелле. Килӗшӳ тӑрӑх хӑш-пӗр объекта ҫурла уйӑхӗ тӗлне туса пӗтерме палӑртнӑ пулсан, ӗҫ-хӗл паян та ҫавӑн пекех хӗрӳ пырать. Юсав пыракан ҫуртсенче кашни эрнерех тӗрӗслев комиссийӗсем иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Константин Иванов урамӗнчи ҫуртсене 55 ҫул каялла хута янӑ. Ҫавӑнпа та юсаса ҫӗнетмелли, улӑштармалли самай. Кунта паянхи кун тӗлне электропроводкӑна, ӑшӑтакан тытӑма улӑштарнӑ. Халӗ канализаципе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫуртра пурӑнакансем ӗҫ еплерех пынине сӑнаса, тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Юсава кирлӗ вӑхӑтра вӗҫлейменнишӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Тума пуҫланӑ июнь вӗҫӗнче. Электропроводкисем питӗ лайӑх вӗсем туса пӗтерчӗҫ. Хӑвӑрт, хитре, лайӑх. А кунпа вон чё-то вӗсен мӗн, аялта ремонт тӑсӑлать. Ҫула тумаса памалла пирӗн, вон ҫумӑр пулать, яланах шыв пуҫтарӑнса тӑрать. Ниҫта та утма та ҫук, ниҫтан та айккинчен вон. Унта халь вон ҫаврӑҫ те тӑм ҫинчен утма лекет. Вӗҫ шыв ярса илет утрав ҫинчи пек. Ҫуртри юсава мӗнле пурнӑҫланине тӗп юсав фончӗ те сӑнаса тӑрать. Енчен те планран юлсан подрядчик кашни куншӑн укҫа тӳлет. Ҫак яваплӑх Иванов урамӗнчи ҫуртсене юсакан организацие те пырса тивме пултарать. Шел те, кун пек тӗслӗхсем чылай. Мичман Павлов урамӗнче 16-мӗш ҫурта та вӑхӑтлӑ туса пӗтермен. Подвалта канализаци пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ, ӑшӑ тата шыв паракан тытӑма ҫӗнетнӗ. Анчах юсав хыҫҫӑнхи ҫӳп-ҫапа тирпейлеме васкамаҫҫӗ. Район администрацийӗ тӗрӗслев ӗҫӗсене кашни эрнерех ирттерӗ. Ҫакӑн евӗр ҫирӗп сӑнав юсав ӗҫӗсене палӑртнӑ вӑхӑтра вӗҫлеме шанӑҫ парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Валерий Резюков.